Tinahod nga aton iroy han bungto Tanauan, mismo an aton hermana mayor, yana nga tuig han kofradiya, yana parokya han Mahal nga Birhen han Panglao Palo, Honorable Maria Regina Lirilo, an kapikas ha kinabuhi, Honorable Efren C. Merilo, ug an iya mga anak, Miss and Mrs. Mark, Jeffrey, and Giovanni Merilo, Honorable Mark Efren Merilo, Mark Sir Anthony Merilo, mga hermana Pasadas, ug akon kabugtoan, kapadian, alkal, mga nagdedebosyon ngada han Mahal nga Birhen Nuestra Señora de la Esperanza de Palo, maupay ug malipayon nga piyesta ha iyo tanan. Kabugtoan ko dida kan Cristo, usa nga pakiana, what is the most loving thing to do when we faced with judgment or temptation to judge, temptation to condemn? Ano it aton ginbubuhat? Kabugtoan ko dida kan Cristo, an Mahal nga Birhen Maria nakadto hito nga imbitasyon kay bangin suok ha iya dughan an kinasan o close affinity. Sugad man nga an aton Ginoong Jesucristo ug an iya mga tinun-an nakadto han kasal. Bulig hiya han pagpreparar, bulig hiya han pagpangandam, salit nabantayan niya nga harapit na maubusan hin bino an bag-o nga kinasal. To run out hiton bino, hiton mawarayan hin bino iton kinasal, para ha mga Hudiyo is a taboo, ill planning, mismanagement, ngan dako nga karawdan han bag-o nga kinasal. Salit ha pagbantay o pagbantay han Mahal nga Birhen Maria nga mauubusan na hin bino an bag-o nga kinasal, iya gindaot an iya anak, ngan ginsiring, "Anak, waray na hira bino." An iya quick action, dali-dali nga nakadto hiya ha kusina. Iya ginsidngan an mga waiters, "Do whatever it tells you." Buhata an ipapabuhat ha iyo. Balik kita han pakiana, what is the most loving thing to do when you faced the temptation to judge, to condemn, or even to pull down hiton tawo nga nakikita nimo nga mapapakyas, nakikita nimo nga mapapalpak, nakikita nimo nga diri gud magmamaupay? An Mahal nga Birhen Maria, iya gin-intriga, Mary entrust everything ngada han iya anak. Kay maaram an Mahal nga Birhen Maria nga bisan ano man an iya aruon ngada han iya anak, ihahatag manta ha iya. Salit, kabugtoan ko dida kan Cristo, an pag-intriga everything ngada han Dios, hinumdumi, may-ada kita Dios who will make unbelievable believable, who will make incomprehensible comprehensible, who will make impossible possible. Kay dida han Dios, waray imposible. Bubuhaton niya ngatanan sugad han imo ginkikinahanglan, kay hinigugma ka kaug-ay han Ginoo. Ha aton pagsaurog han pista han Mahal nga Birhen han Paglaom han Palo, ginpapahinumdom gihapon ha aton nga kita gihapon magin mindful ngada han panginahanglan han aton igkasi-tawo. Nga diri la kita magkinita kon ano dadangatan han iya bubuhaton. Kay usahay, kabugtoan dida kan Cristo, usahay ada iton batasan naton nga naruruyag la kita magkinita hit kapakyasan hiton iba. Lugod, mahibaro kita pagbulig, mahibaro kita pagpangita han ira panginahanglan, mahibaro kita pagpaid ha ira, mahibaro kita hin pagkaluoy ha ira. Salit amo ini iton pahinumdom ha aton han Mahal nga Birhen Maria nga magburublig kita, magburublig kita, magkaurusa kita para hin kaupayan. Diri la ngada han usa, kundi para han ngatanan, kaupayan. Diri la hin pipira, kundi kaupayan han katawhan. Nagpapasalamat ako ha iyo, kamo nga nagtambong ha Santo sa Misa, naghalad han iyo mga hayagi ug panuyo hini nga misa, damo nga salamat ha iyo. Ngan salamat gihapon mismo ngada han aton hero, han aton bugto, an Hermana Mayor, Mayor Gina Merino, ug an bug-os nga pamilya han aton hero, han aton bugto. Maupay nga kulop ha aton ngatanan. Syahan, pasalamatan naton an aton Ginoo for the gift of life. Kay until now, mga buhi pa kita. Ano? Amen. So, parakpakan naton an aton Ginoo. Ngan, syempre, an akon pamilya, an akon mga anak, labi na kan Yep Yep Merilo, ngan an iya asawa, hi Jobanel Chua Merilo, hi Bancho Merilo, ngan hi Tonton Merilo, labi na an akon minahal nga asawa, hi Efren Merilo. Kay ano, very supportive. Yana nga tuig, ikaupat ko na ini nga pag-hermano. May-ada pa usa nga nabibilin, usa na la, December 8. Pero siring ko pa man, never pa ako makabati han akon asawa nga sumiring ayaw hito. Permi yes, permi. Thank you so much, Efren, nga diri ka nasiring no. Kay it pag-hermano, this is one way of sharing our blessings. Kay siring ko pa man, bay naaron malon it Ginoo ha akon, salit ginpapag-hermana ako. Diri, siring pa man, diri iton aada it kwarta, pero maaram ako, God will provide. So, ha iyo ngatanan, nag-andam ako, diri makakakadto ha balay, nag-andam ako hin paklan sa gawas. An makakakadto, pwede kadto kamo, may-ada gihap naton service adto ha gawas nga gin-andam para iyo. So, ha iyo ngatanan, thank you, ngan maupay nga kulop ha aton ngatanan. Damo nga salamat, otro nga offerings, love offerings, ini nga pagsaurog han pista han Mahal nga Birhen han Paglaom han Palo, inabot og 113,500 pesos nga donation, kadugangan nga pondo para nganhi ha simbahan, 50,000 pesos, total of 163,500 pesos. Damo nga salamat, otro. Gentle Mother, full of grace, shining with a holy face, in your arms the Savior lay. Guide us gently on our way. Mary, Mother, pure and fair, lift our hearts in